normal ang tiil. Kuan, imong i-try lang. Ay, imong i-try lang, Gogo. Ayan, yan. Galit ayo. Oh, sige ko na. I'm gonna control it. Ayan, sige. Katulasan. Imong ito ihod na imong tiil. Ganyan, ito ihod ni mo. Go. Ayan yan. Oh, nakamao man lagi ka. Bugat ang tiil. Uy. Buga. Oh, yan. Nakamamao na ka. Nakamamao na si auntie, no? O, padong ko na dire. Wow! But I guess it's